Ub, nyuj kub zoo tiag li. 3 xyoos ntau no xwb na. Zoo nkauj kawg kiag. Nyob peb zos no. Kub zoo tiag tiag tus nyuam nyuj no. Nyuam qhuav yog 3 xyoos ntau, yuav ntau 4 xyoos no na. Kub yog ib dos ntau na. Nkauj kawg. Nyuj loj tsawv na. Tig kiag tauj tuaj lawm. Loj thiab zoo nkauj kawg tiag lawm. Tus no ces kaw laj dav li 2 xyoos tom ntej no thiab ces zoo nraug heev ntag na. Yog tus no yog noob nyuj xwb nrau heev na, nrau chob heev na. Ces nyuj no mas kub zoo, yog tus nyuj no leej twg nyiam yog cov noob nyuj tuaj saib lawm, yog tshuav cov maum kub ntev ob dos na. Kub heev tiag tiag nyuj no. Thaij lub pob tw rau nej saib na. Lub no lub pob tw tseem yuag yuag xwb na. Kub zoo tiag tiag. Ntsov ces nphoo ntxuas no xwb tsoom phooj ywg. Leej twg nyiam yog cov noob nyuj tuaj saib lawm. Nyuj zoo nkauj tiag tiag. Ib dos ntau li ntag lauj, yog tus nyuj no na. Tsis tau rog xwb, yog rog mas ntau muaj ceem na. Kub twg kub ntawv xwb na. Hais tiag tiag, cov nyuj no ces ntshe leej twg pom leej twg yeej nyiam li ntag na. Hais tiag tiag tus kub no na. Ib dos ntau. Nkauj kawg kiag. Tus deb thaij. Koj cov niag maum nyuj ntshe kub ntev heev yom? Koj cov niag maum kub ntev heev os. Tsis tshua ntev thiab los? Cov niag heev no kub ntev luaj yom. Cov khoom tus no na, tus tswv tus no na, cov nyuj kub zoo zoo ntev ntev xwb na. Tej tau taw zoo yam, tau leej twg niag taw, koj cov niag thaum ub los? Ub, kub ntev kawg kiag li yog tus nyuj. Nyuj no tseem ua pob thiab tus nyuj na. No ntshe ib xyoo li twb ntev no. Tshaj na. Ib xyoo no. Ntev kawg kiag tus nyuj no. Ntev no. Plaub tug kwv seb xyoo. Plaub tug kwv los. Plaub tug kwv ces ib txhia tias 4 xyoos, ib txhia tias 3 xyoos. Nyuj ces seb nyuj ces kem nyuj ces laj dav li 8 hli los 9 hli ntawd, ib xyoo, ib xyoo ntau ntawd yam, yog cov nyuj taj yam. Mas koj saib ne, koj saib nws xa tus no yom, nws xa tus mos mos no, rov qab txog xyoo ces nws xa tus tod ces nws qhov me xyoo ne. Hnav kiag thaum nws yug los kiag hnub nthav ces toj ntawd tod ces twb 9 hli, 9 hli ces twb rov qab yug. Ib xyoo. Ces twb yog plaub tug kwv los. Hais tiag tiag, sab npaum sab xis. 4 xyoos no na, tus tswv hais. Ib txhia ces yog plaub tug kwv ces 3 xyoos. Tus kaw nram no twb peb, yog no peb tug kwv saum plaub tug kwv tiag thiab. Yav pob tw saib, nyuj tseem yuag yuag xwb na. Pob tw, pob tw kauv. Koj ntshe ces cuag no ces koj mus ces txav rau tej. Sim neej no koj mus ces caum cuag caum npua teb, tshaj npua teb. Cov yog tus ntawm no yog paub maim tua ntev tiag los xav ntev tsis laib, tsis laib.